Сахасирин Лустера Саска Халану Тугаль Белемне Нюле Тагитлар Орто Халама Лугар Буля Хайдак Барарын Тунан Бейгі Улустағы Устар Беляқпыт Сюжетігер. Сахасирин Аги Драмете Сулуспа Байл Орто Халамаға Укутталлах Кирбейне 2 метеринен Кухарарын Сабағалыр. Оно Хасаска Халан Утугар Белемне Ни Оройонға Терехен Нехтік Сағаланна. Ол Курдук Дамбаны Бегор Гөтю Громко Говорительлері Турору Бустах Темне Одорар Пунлары Терии Мантанине Блан Нахтік Барыға. Проектно-сметная документация по берегоукреплению бюджетной республики Омар-Хаддер. Вот. Леген кине экспертиза на гектар, вот проектно-сметная документация, вот кинута на сторону берегоукреплительной республики. А так, бегун защитная дамба не была коротко. Белге хамсахен, алта сутканнан, Ринде это 5 дилер, гидрометр это дилерден, он биомонтан, он тут биомонтлы у тасарын кетелдер. Сегодня сырдына кытта Эрмол Бакка, Дюна Овекуациялы Сиремия, бу пункты временного размещения денер баллар, правда, белемди бит сылайым поселенеларга. Байыл ханна да хар норманы тағынан түйен сасқы халан ұғыта қайдақ ағын кемде бетбет. Олар энердеттін білімнен наққа, сөпті жағаннаққа барыта әтенге ағы хоромню да ағыяқ болуға. Орақ әддерінен ола 2 километр ағатия қалын қар. Онан аңырдас қарын ұғыта да әлбақ болу, ол қарғы хоқты олығына ден сабағылағын бар. Осы сүйістен тақса бек бар, ұға барын әптақтен. Бу коробка тагер, икки участкана карар дилете, барихта, бу корота нгар он нети лабуя ден херге. Белигин биега бестинча кул белимненен турар. Монна бир тонна горючей тон кила бензин атлаһаллан турар. Орта халама коротыгар халан утун ахрыга 1 миллион сүстігінші көрілден тұрар. Күн бүгін коротығын әғи уының ұтар турбалары ұрастағын өрімінне нүрелері бараллар. Етенне бүгінлерге улар құтталлақ олырар жерлерінен корот мұнлаған депутаттыра кері ектері ұлық тоқторға сәретер беседелері ұйтықтыра. Александра Хабычарова, Сафа телевидениеті, Орта халама.